Say hello, Mia. Say hello, everybody. Hello, everybody. Long time no see. We miss you all. We miss you all. Praise God. Praise God. Hallelujah. Hello, everyone. We miss you all. Praise God. Praise God. Praise God. Hallelujah. Hello, kada kay amin kakabsat, kablawan na kayo amin itinagan ni Apo tayong Hesus Kristo. Praise God. Nagsakan kami manan tay kundaway nga ada tayong agmaymaysa nga agdayaw agserbi iti Apo iti tingal daw. Praise God. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kat ti sakbay nga ro kita iti gimong tayo. Praise God. Kantaan tayo mga di kanta nga ko na takas tala unay or for God so loved the world di jay kanta nga it sounds so dahil kakanta kat daan nga na siya at launay iti mensahe na praise the name of the Lord. Kantaan tayo nga daan iti panagyaman kan panagdayaw iti Diyos kaputi panangisalakan na kada tayo. Praise God. Takas talaunay panagayat ti Diyos inted na tanak na natay kapukanya isu agsublinto uan niya naragsak nakaskas daaw ngayon. Kantaan tayo pa iti maminsan. Takas talaunay panagayat ti Diyos inted na tanak na natay kapukanyak Isu agsulinto uan niya niya naragsak nakaskas daan ngayon nakaskas daan ngayon. Hallelujah. Ang kararat tayo kakapsat ang aming arasamtuan na dakat sa dilangit. Yes, Lord. Apo Diyos, tagiting puso minamnanda, di panagyaman, kan panagtayaw ken ka. Yes. Nagyaman kami, tintad mo, Diyos, tiyanak mga bubugtong, iso niya po, Jesus. Yes, Lord. Tam na natay, Jabantay, Kalbaryo. Yes, Amen. Para ti Amen. panakaisalakan ni Apo Diyos of God. Glory to His Hallelujah. name. Nagyaman kami ito, Oh, kapu iti, hallelujah. daranangan ay bugbog, Jabantay, Kalbaryo. Yes, Amen. Naukahasan, dagiti basbasan ni. Thank you. Nalinisan na Apo Diyos dagiti kinarukit mi. Bless you. Kanagkamang kami unay ta oray tangagundaw ay. Barik nami unay ta ayat mi kan persan siyang kargibiyag mi. Hallelujah. Agyamang kami Apo Diyos God Thank manin. you, Lord. Ta iti inagpatnag inayuwanan na kami ken ka. We know. Tinulungan na kami iti trabaho mi iti makalawas Apo. Yes, Lord. Inayuwanan na kami ken ka. Babanti pa nga mo kada kami tinapatay. Nagdarang niya po Jesus. Yes. Ay Praise sungani God. bukbuk di bantay Oh, kalbalyo hallelujah. kat awan dakas nga napasapak ka na kami. Naging magkapo. Nagyamang kami nga ron tinatinga kong taway. Naging Apo magkapo. Diyos o God.
Adawatan mi ngarud ken ka nga bendisyon apo ngarud ti panagdaydayaw mi ti panagigimo mi apo. Hallelujah, Lord God, manito drukin ka na ti maudi. Kan Apo Diyos, O God, sapay ka dito, ti sa Apo Diyos, O God, palasap ti atipan mo, bendisyon Yes, Oh Lord. Lord God, pulutam to dipan mo. Thank you, Tapos ti Lord. masapol mi Apo, masapol ti may sakan na kami. Mana espiritual, masabat Apo kang mapapilig, mapapigsa, rin at pamamagal. Okay na po. Mana kabalingan Diyos, ang trabaho ka, di ba ti may sakan may sa. Hallelujah, Lord God, mahin tayo. Apo Diyos, kawin mi amin, ti amin, mikan ka. Kadawatan mi Apo Diyos, O God, kami kaya ka na kami. Dito nga pa nagkikimo mo niya, Apo Diyos, O God, may dayaw ka, may tanong ka. Hallelujah, O God, may dayaw ka. Kadawatan mi amin, nagitibig ang pakinagan niya, Apo Diyos, O God. Amen and amen. Thank you, Lord. Amen. Praise God. Lan agyaman tayo kakapsat. Hallelujah. Diyos na impaglutay. Hallelujah. Maray dayaw. Si Diyos. Oh God. Ituloy tayo nga dayawan ni Suna. Hallelujah. Thank you for joining us. At kayo nga kakapsat. Makita mi nga da kayo nga kankanayin sumupsuportay ti ito yung ministry tayo, maray dayaw ti Diyos. Ti Apo sumablinto dito daga. Nakipag kanta kayo kada kami, maray dayaw ti Diyos. Hallelujah. Praise God. Amen. Praise God. Hallelujah. Sip-siputag tiya ay ti sangaribuan tuwen. Intun tiya po tinupya na umay na alaan. Uto'y pusok napnutirag siyag na agpasasungat. Katya po sumublinto ito'y dagam. Katya po sumublinto ito'y dagam. Umayag turay itigit na. Bubugtod sa ngaribuan nawen ni Satanas. Katya po sumublinto ito'y dagam. Masumbatang tunti dawat tayo kapyakin na ipan na kamungkot Diyos po manandun daga awat dut saksakit tayo ragsaktot nagpaitu mahal tulumay ni Jesus dito'y daga Udiya po sumublinto dito'y daga umayag turay itigit na ay bubugtod sa ngaribuan nawen ni Satanas Takya po sumublinto dito'y daga Anyan aragrag sa tundag itinaisalatan Day bantay tisyon na samito akantat manggagal Pagturay tuntital na kadagiti puspusutay Intulumay ni Jesus katuray Hallelujah Kutya po sumublinto dito'y daga Umayag turay itigit na May pupugtod sa ngaribuan Nawen ni Satanas Tatya po sumublinto dito'y daga Awan tuti basbasul litay saksakit kinpatay Iti sa ngaribuan Nawen inapanagturay Daytoy ti kapya nga iniliwan Ti sa malubungan Intulumay ni Jesus katuray Hallelujah Kutya po sumublinto dito'y daga O may agturay itigit na May pupugtod sa ngaribuan Tawen ni Satanas Tatya po sumublinto dito'y daga Hallelujah Kutya po sumublinto dito'y daga O may agturay itigit na May pupugtod sa ngaribuan Tawen ni Satanas Tatya po sumublinto dito'y daga Praise the name of the Lord. Yes.
nana ti Right. kanta iso ti namnama tayo. Awan nun ti basbaso liday saksakit ken patay. Yes. Iti sangaribo at awen nga inanto panagturay. Daytoy ti kapya nga iliwan ti sangalubungan. Into numay ni Jesus nga agturay. Hallelujah. Yes. Praise God. Oh, blessed be your name, Lord Jesus. Kati may kadwa ko na hallelujah, asidigan tiya ay na. Praise God, praise God. Kung nagkakapsat na, tiya ay ti Diyos, pagkita tayo naging pag-ilasinan. Kaya kantaan tayo, dahil tayo nga sikaw, karalagsin na tayo ti Diyos. Praise God. Ti tiyempo ipagdaan na, parswa ni Jesus apuari ti gloria asidege dia ay na apa nangalati kukwana nalabit bigat rabi iweno aldaw tiya ay ti mangisman dagi ti pagilasinan inda amine nagparang matumpalan at kaskas daaw tanuin sa unan puno at matuman asidege tiya ay na hallelujah aba nangalati kukwana nalabit bigat rabi iweno aldaw tiyang ay ti mangispan amin tu dagiti natay at atauan ang santuan indang tuwa minagungar at sumabit tiya pujay tangada asidege tiya ay na apa nangalati kukwana nalabit bigat rabi wendo aldaw tiyam ay ti mangispan kinamperfor ko na amin tumet analinte hallelujah kumuyog danto asumabet thank you Lord into ti trumpita manggit agraman kanta dagiti ansiling thank you Lord God asidege tiya ay
wenno aldaw tiya ay timangispa. Hallelujah. Oh, blessed be your name, O God. Madaydayaw ti Diyos. Pastor. Madaydayaw ti napateg anagan iti Apo iti daytoy nga oras kakabsat. Maragsakan kami unay ti panagsasarak tayo manayin iti daytoy nga ministry. Kadagiti naglabas kakabsat nga Sabado kin Sunday hanmi nga naramid daytoy nga ministry gapo kadagiti banbanag nga makalaped. Pinadpadas mi iti nangipan iti lugar kuma nga sa Bali tapno ti kasta ket aramidin mi kuma daytoy nga live streaming tayo. Ngem daksan gasat ta idinapan kami jay lugar nga pinanggap mi ket saan nga nasayati wither di adda kami jay. Ngem madaydayaw ti Apo ta ti daytoy manin nga gundaway mabalin tayo manin nga aramidin daytoy nga ministry. Kablawan da kayo kakabsat nga adda dita Pilipinas. Agyaman kami, makikita mi ti panakyadadayo kada kami. Ket maragragsakan kami unay halay nga dayjay gapo ta makyadada kayo kada kami ngem maragragsakan kami no dagiti testimonyoyo ket mabinbendisyonan kayo. Dayta ti tarigagay mi kin kararag mi kini Apo Dios. Isu nga kumusta kayo amin nga kakabsat dita Pilipinas. Sa dinnuman ti ayanyo. Na kayo nga adda dita Mountain Province, Ilocos Sur, Ilocos Norte. Na kayo nga adda dita Pangasinan, dita Tarlac. Uray pay dita Manila adda dagiti kakabsat nga makidadda iti daytoy nga ministry dita Isabela ken dita Kalinga. Kadidayaw ti Apo. Kablawag kayam ni Abalayan Gaw dita Tarlac. Happy birthday Abalayan. Ni Abalayan Pastor Ador Hilasio. Nadanon naman ti birthday na. Tida ito yung bulan. So God bless you Abalayan. Kastamit nga karkararag da kayo nga kakabsat dita Amerika. Dayaw ti Abaw dita California. Da kayo nga kakabsat uray pay dita Hawaii. Managragsakan kami ti panakiradayo. Da kayo nga kakabsat dita Singapore. Dita Macau. Dita Hong Kong. Pagyaman kami kakabsat. Uray pay dita Cyprus. Dadadagiti kakabsat. Dita Russia. Dapay dagiti kakabsat nga dadita makyad adda kada kami. Kinuray pay dita New Zealand, dita Israel, Spain, dita Italy. Agyaman kami kakabsat. Ket ti kararag mi kini Apo Dios daytoy nga ministry. Ket mapabilig kayo kuma. Ma-encourage kayo. Nadaman dagiti tiyempo nga down dagiti biyag tayo gapo ti problema ti biyag. Ket ti kasayaatan amangeg tayo na dagiti dadagsen ti biyag isu dagiti sao ti Dios. Tati sao ti Dios ket isu ti agas. Intinumay dagiti panakadepres tayo. Intinumay dagiti problema tayo ti biyag. Ket mangeg tayo ti mensahe ni Apo Dios. Dagitoy ket agasan na. Dagiti nadanar a puso tayo. Ket pabilgen na ket papigsaen na tayo. Madaydayaw ti Dios. Kaya't kung ay batay ti mensahe ti daytoy nga oras. Dito'y libro ti Revelation.
chapter 21, verse 1 up to verse 8. Dito'y libro ti Revelation, Apokalipsis. Sakbay nga ibasak daytoy nga pasayt mapantayo ti panagkararag. Nasi kinayat unay nga Dios iti daytoy nga oras. Idaydayaw mi tinasantuan anagan mo Apo. Agyaman kami tadda Dios. Isokan kanayon nga kamang kintaklin dagiti biag mi. Umay kami Apo ken ka si papakumbaba iti daytoy nga oras. Tapno dawaten mi Apo Dios ti pamakawan panang linis mo kadagiti puso ken ti biag mi. Tapno iti daytoy nga oras, Apo, umay kami manipod ita trono ti parabor. Ngagdayaw kinagserbi, Apo, ken ka. Dawaten mi met, Apo, tinasantuan nga Espiritu Santo ket imbitaran mi. Tapno umay ka, Apo, ket pulutam dagiti puso mi, panpanunot mi. Pulutam dagiti siya maman nakabalin. Ket pulutam ti adipon mo anakapo yunay. Bendisyonam dagijay adumngeg kinmakiadda. Kararag ko ket bendisyonam dagiti biyang kin kararwada Apo. Ket sapay kadi amami nga nasantuan sakbay ngagtultuloy da Apo wenno kasangwanan ngagtultuloy da dumdumngeg. Dawatek kadi Apo ken ka nga sigat tumulong kadakwada ket mabendisyonan da. No adda po madagdag sinan ti biag, Apo, gapo kadagiti problema. Ti pinansyal a kasapulan, ti spiritual a kasasad, emotional lugar. Dawatek kadi Apo ken ka nga yabrasam, day taman nakabalin nga imam, mamaypaay kadakwada. No adda nga masaksakit, Apo, agasam mida. No nadanar dagiti puso da po, gapo kadagiti problema. Dagiti pasayt ti biag, Apo. Nga dada po Diyos ngagsagsagabat yan yaman na dadagsayin kin problema. Itinagan niya po Isos. Apo tulungan mi da. Ikumit ko nga ro daytoy, Apo, nga som. Itinagan niya po Isos kararag mi. Amen. Kapitulo 21 ti libro ti Apokalipsis. Ket nakitak ti maysa langit a baro, ken maysa a daga a baro. Daydiim mo na langit, ken daydiim mo na a daga, napalabasdan. Ket ti baybay awanin. Verse 2. Ket nakitak ti santo a syudad, ti baro a Jerusalem, abimmaba manipod langit, ngaggapo iti Dios anay sagana, akas lamay sa anubia, anarkusan amay paay tinubia na. Ket nangeg ko ti may sa adakkel atimek, anaggapo iti trono ngagkunkuna. Adtoy ti tabernakulo ti Dios, adda kadagiti tao, ket iso makipagnaid to kadakwada, ket isudan to dagiti tattao na, ket ti Dios metlaeng addan to kadakwada a Dios da. Verse 4. Ket punasen nanto ti amin alulwa, kadagiti matada, ket awanton ni patay, ket awan tumeten ti sagsabek, wenno sang sangit, wenno rigrigat, tadagidi imuna abanbanag na palabasdan. Ket daydi si tutugaw, idi trono a kinunana, adtoy pagbalinek ababbaro, dagiti suamin abanbanag, ket kinunana isurat mo, tadagitoy asasao papatyen ken napudnuda. Ket kinunana kaniyak
nalpasdan. Siyak ti alpa kin umiga. Ti pangrugyan kin ti panungpalan. Iti mawaw siyak pay numekto. Dayjay mauwaw iti ubog ti danom ti biag. Nga awan baybayad na. Ti agbalegin to, nanagayam, tawiden nanto dagitoy abanbanag, ket siyak to ti Diyos na, ket isunto ti anak ko. Tuloy tayo to jay, maudi di verse 8, panamdama. Ti libro ti Revelation, agsarita kakabsat dito'y nga paset, dayjay sao nga the assurance of faith of the true believers of Christ. Tinatalged nga inanama ti pamati, dagiti napudno anamati kin Kristo. Dayjay sao nga word assurance or insurance have the same meaning. Agpadpada. No usarin tayo dahito'y makunkuna nga context of business. Iso nga dahito'y sao nga assurance, kaya't nga sa uwan guaranteed. There is confident. Wano, di makunkuna nga certain to happen. Sure. Promise daytoy. No doubts. Daytati kayat nga sa uwan, daytoy sao nga assurance. Ti libro ti Genesis, iso ti libro ti makunkuna nga pangrugyan. Tati libro ti Genesis saritaan na may papanti makunkuna nga pangrugyan dagiti amin nga naparswa. Okay? Ket ti libro iti Apokalipsis isu ti makunkuna nga pakasaritaan ti makunkuna nga dayjay kanibusanan iti makunkuna nga lubong ken saritaan na may papanti makunkuna nga the eternity to eternity, ti agnanayon ti kinagnanayon. Isot ga po ng kakabsat nga ti makunkuna nga sentro ti mensahe ti Book of Revelation, iso dayay makunkuna nga the unlimited power of God. Ti saan nga marukod nga panakabalin iti Dios. Daytoy libro ti Revelation, iso ti sinuratan ni Juan Amadungdungaw. Ni Juan nga Madungdungaw, iso ti maysa nga apostolis ni Apo Isos. Iso natin ang isurat ti libro ti Juan. Iti umuna, maikadwa, kin maikatlo nga Juan, kin the Book of Revelation. Ni Juan sinurat na daytoy nga libro, inisakbay ang madadael ti makunkuna nga Jerusalem, idi 70 AD. Before the 70 AD, nga madadael ti makunkuna nga siyudad ti Jerusalem. Dadailan ti panagturay, iti panawen ti Roman Empire, babaen kini Emperor Nero. Ni Emperor Nero, maulit-ulit nga ibagbaga. Ni Emperor Nero, iso ti makunkuna nga karanggasan. Dayjay iso ti datay ngay kaungtan unay nga emperor kadagidi apanawain. Isot gapuna nga
daytoy kakabsat nga libro ti Apokalipsis. Daytoy imbasa tayo ket isu ti sermata ni Juan nga insurat na nga saan pa'y anapasamak ket mapasamak to ti masangwanan. Kunana di versikulo 1, ket nakitak ti maysa a langit a baro. Daytoy ti sermata ni Juan a madungdungo. Kin maysa a daga a baro. Nakita na di masangwanan, di vision na, di sermata na. Taday di imuna nga langit, kinday di imuna a daga na palabas dan. Okay. Ket ti baybay awanin. Daytoy nakita na ijay sermata na nga iti masangwanan. Daytoy ayan tayo nga lubong agdama iti daytoy at tiyempo. Nakita ni Juan ti panakadadael na, panakapukaw na. Okay. Ket nakita na iti makunkuna a baro a daga. Okay. Iti versikulo 2, ket nakita ti santo a syudad, ti baro a Jerusalem, abimaba manipod langit, nga gapu iti Dios, anay sagana akaslamay sa anubya, anaarkusan amay paay tinubya na. Nakita na ije sermatana, babaan ti panakaisurat daytoy a libro, insurat ni Juan ti panakakita na dayta makunkuna nga baro a Jerusalem, baro a daga, a pagtaengan dagiti mamati, pagtaengan tayo amin. Isot gapu na nga datayo anapudno ngagserserbe sumursurot iti Apo. Daytoy to a lugar anakita ni Juan ijay sermatana. Makipagtaeng tayo to day tao anya kitin kakabsat nga naimbag kin nagpintas kit din day tangan lugar. Kunana di versikulo 3, ket nangeg ko ti maysa dakkel atimeg a naggapu iti trono ngagkunkuna adtoy ti tabernakulo ti Dios. Adda kadagiti tattao excuse me, ket iso makipagnaedto kadakwada, ket isudanto dagiti tattao na, ket ti Dios metlang addanto kadakwada a Dios da. Daytoy versikulo 3, inton dayta nga baro a daga, baro a langit, baro a Jerusalem, nga pagtaengan tayo amamati iti Apo. Agfe-fellowship tayo dayta ket kadwa tayo ti Dios. Isunto ti kadwa tayo nga agnanayon nga awan ti patenggana madaydayaw ti Apo. Anyakit din kakabsat kun kunak idirabi kin uray tay bigat ti maminadok abasbasaen daytoy. Excited ak unay nga mapan iti dayta nga lugar. Apay kitaan nyo jay sumaruno no apay nga excited ak. Eje versikulo 4 kunana, ket punasen nanto ti amin alulwa kadagiti matmatada, ket awanton ni patay, ket awan tumeten ti sasaebek, wenno sang sangit, wenno rigrigat, tadagidi imo na abanbanag na palabasdan. Nakita daytoy ni Juan nga iti dayjay nga gundaway awanti nalawlawa nga explanation na. Ijay kunan nga punasen nanto ti amin alwa dagiti matada. Mabalin nga iti daytanto at tiyempo. Agsublinto nga ta. Yeah. Agsublinto nga ta. Wala ta apay ngay nga punasen na tilwa. Nya. Mabalin nga iti daytanto nga tiyempo no anya no kasano apay
nga punasen ti Dios. Ti Dios to ti mangpunas kadagiti luwa tayo. Mabalin nga malagip tayo to dagiti paset ti pamilya tayo no bilang. Wenno malagip tayo to dagiti rigrigat tayo no bilang ket umay kada tayo ti panagladingit. Ket umay to ti Dios ket punasen nanto dagiti luwa tayo, dagiti ladingit tayo. Wenno dagiti paset ti pamilya tayo nga saan anay salakan nakaladladingit inya kakabsat. No dagiti pamilya tayo ket adda tayo jay langit nga kadwa tayo ket ka fellowship tayo iti Apo. Mabalin nga biruken tayo dagiti paset ti pamilya tayo. Biruken tayo dagiti kakasinsin tayo. Biruken tayo dagiti naganak tayo. Biruken tayo dagiti kakabsat tayo. Ket awan to iti dayta nga lugar. Daytan to nga aldaw mabalin nga nakadadladingit ket agsangit tayo. Tahan tayo nga masarakan dagiti ayaten tayo tibiyag. Isot gapo na kakabsat nga iti daytoy nga oras. Dagiti paset, dagiti pamilya tayo nga sanpay na isalakan, ikararag tayo ida. Ibaga tayo daytoy aminsahi ti biyag. Nga iti daytoy nga lugar, ti agdama nga pagbibyagan tayo, adda ti COVID. Dagitoy nga klase ti saksakit kin virus. Ngem ijay awanton taimbaga natin na santon na surat, dagiti amin na banbanag gaputa kunana, nakita ni Juan, nga dayjay daga nga imuna isu nga nagbiyagan dagiti tattao ama nagdakdakes. Dayjay imuna nga daga nga isu nga nagbiyagan tayo ama nagbasol. Nakita ni Juan daytoy nga sermatana, napukaw ket nasuktan ti baro adaga. Madaydayaw tinapatig anagan ti Apo, sut gapo nang agtuloy tayo. Ngagserbe kini Apo Dios. Takunana joy awanton ni patay. Ditoy kakabsat. Iti naminsan lawan iti daytoy laeng nga apagka nito iti maysa nga kabsat dispensaren nyo no banggitan kayo nga kakabsat di Hawaii ni Pastor Galutan ti kabsat na. Dagiti paset ti pamilyada idi ipanda. Ije sementeryo natural agladingit tayo. Ngam kakabsat ibagak kada kayo nga kakabsat di Hawaii. Dagiti ladladingit tayo kakabsat ditoy nga biyag. Ijay tulangit kunana awanton ni patay. Madaydayaw ti Apo. O anyakit din kakabsat, ket awan tumaten ti sa sabag, ti panagsangsangit tayo kakabsat, panagladladingit tayo, masakitan dagiti puso tayo, kunana, awen no sangsangit kunana, awen no rigrigat, panawan tayo to daytoyen, arigrigat adaga. Adain sagana ti Dios, isot gapuna, nga ni Apo Diyos kakabsat imbaon na ti anak nga bugbog tong iso ni Apo Isos. Natay ije cross. Tapno bayadan na ti biyag tayo ngagnanayon. Tapno bayadan na gapo ti biyag kakabsat nga da nga insagot ti Apo kada tayo. Iso ti biyag ngagnanayon. Sinubot na tayo ti Diyos saan nga babaan ti pirak. Sinubot na tayo ti Diyos saan nga babaen ti anyaman na kinabaknang balitok. Ngam sinubot na tayo ti Diyos gapu ti biyag ti anak na iso ni Apo Isos. Ket ti dara na nay parukpok ti bantay Kalbaryo, isot nang subot kadagiti amin na basbasol tayo. Ket siya sinuman nga umawat kinmamati dayta. O kakabsat, daytoy excited ak iti daytoy nga pasayt. Daytoy nga biyag napnuan tirigat kinot-ot. Ket kunana dagiti imuna abanbanag na palabasdan. Daydayaw ti Dios. Ije versikulo 5 ket kunana daydi situtugaw idi trono kinunana. Adtoy pagbalinek ababaro dagiti suamin na banbanag. Isu nga uray pay daytoy bagi tayo a pisikal.
agrupsa abagisok tanto ti Apo ti bagi nga saan nga agrupsa. Madaydayaw ni Apo Dios ket kinunana isurat mo tadag ito'y asasaw papatyen ken napodnuda. Inbaga ti Apo kini Juan kunana dagitoy asasaw iso nga daytoy kakabsat isot inanama tayo amamati kini Apo Dios ipan na tayo ijay lugar nga awanton ti sang sangit awanton ti saksakit madaydayaw iti Dios. Ije versikulo 6 kunana ket kinunana kanyak nalpasdan siyak ti alpa ken ti omega ti pangrugyan ken ti panungpalan. Daytoy sao nga alpha ken omega iso daytoy ti makunkuna nga first and the last alphabet. Ti makunkuna nga Greek word wano letters. Daytoy kakabsat iso daytoy saritaan na di sao nga nalpasdan. Nalpasen kakabsat ti panangaramid ti Dios ti panakaisalakan ti tao. Iyaw awis na laeng nga awaten tayo dayta. Nga imbitasyon iti Dios. Isot gakuna nga kunana ijay tuloy na ti pangrugyan ken ti panungpalan. Kunana, ti mauwaw siyak painumekto dayjay mauwaw iti ubog ti danom ti biag nga awan baybayad na. Madaydayaw ti Apo. Isu nga iti Matthew kapitulo 5 versikulo 6 no jak agkamali. Ibaga na ijay kakabsat nga nagasat ti mawaw kin mabisin ti kinalintag. Madaydayaw ti Apo. Isu nga kunana dito'y versikulo 6 nga ti maawaw nya kunani up ono kuna ti Apo iti daytoy ti panangisurat ni Juan iti maawaw siyak painumekto dayjay maawaw iti ubog ti danom ti biag nga awan baybayad na. Awan baybayad na kakabsat. It's free. Daytoy kakabsat. Ngayaw awis ti Apo. Ije versikulo 7 kunana ti agbaligin to tawiden nanto dagitoy abanbanag. Ket siyak to ti Diyos na ket isunto ti anak ko. Kunana ti agbaligi. Ti undo ti agbaligin to tawiden nanto dagitoy abanbanag. Dagiti ti biag nga gnayon, ti baro adaga, madaydayaw ti Apo. Dito'y kakabsat. Awan ti dagami. Nagasat kayo kakabsat nga nalawa dagiti dagdagana, dinapatan na diti rabaw ti dagad. Ngamno siyak kakabsat. Awan ti dagak diti rabaw ti daga. Nga magyamanak ta dadaga nga inkari ti Dios iso ti tartari gagayak nga free haan nga bayadan ti daga di tirabaw ti daga kakabsat ya nga pagigyanan tayo agbayad tayo ti tax bayadan tayo ti tax ya ngem ijay ket it's free awan ti baybayad na awan ti tax free jay daydayaw ti Apo. Iso nga madaydayaw ni Apo Dios. Ije versikulo 8 ngam no may papan kadaginin natakrot pananajay. Ken dagiti di mamati. Ken dagiti nasabrak. Ken dagiti nakapapatay. Ken dagiti man nakikamalala. Ken dagiti man naganito. Ken dagiti agrokbab kadagiti di Diyosen. Ken dagiti suamin na agululbod. Ti bingay da addanto ijay danaw asumsumgad ti apoy kin asopre daytoy ti papatay amay kadwa. Kayat na nga sa wan daytoy bersikulo 8 kakabsat. Dagiti agaramid kadagiti kastoy kunana tinagsurat. Nga ti bingay da kunana iji agnanayon apan nakadusa nga awan ti patenggana. Isot gapuna kakabsat nga agtuloy tayaw nga agserbay iti Apo.
Ije mo na nga pasit, ibersikulo 8, di ko na no may papan kadagiti natakrot, na usar di sao nga natakrot, ije English ko na coward. So, daytoy kakabsat, no apay nga naaramat di sao nga natakrot ijay, saan nga dagitay natakrot nga no adda kumati kabuting tayo nga agaramid ti maday ket tumaray tayo han nga dayay ngam ti kayat nga asawan gaputa daytoy ket na isurat kadagiti panawen ti makunkuna nga panakay dadanes ti iglesia kadagiti nga tiyempo babaen kini Emperor Nero nga dagiti namati di ket nakaroonay ti panakay dadanes da dagiti Kristiyano ipalamot da kadagiti leon dagiti maamuan da nga agserserbe kini Apo Isus sumursurot kini Apo Isus kadagiti nga tiyempo ipalamot da nya madakkel ti panakapersekyut dagiti namati di kadagiti nga panawen ket adu dagiti mabuteng adu dagiti madi nga sumurot ti panagserbe kini Apo Isus gaputa kabuteng da idi ti panakay dadanes isu nga dayjay na aramat di sao nga dagiti natakrot dagijay nga tattao nga badi wenno mabuteng nga sumurot nga agserbe gaputa umay kadakwada ti panakay dadanes dagitoy at tattao kakabsat ket isu ti sarsaritain na daytoy sao an natakrot ngem kada tayo nga mayat kada tayo nga mamati agyaman tayo iti Apo dagitoy akarkare isu nga daytoy ti assurance ti panamati tayo kini Apo Dios nga da lugar abaro apagtaengan tayo ket ijay awantum ti sang sangit isu nga dagitoy nga mapaspasamak kada tayo panagladingit tayo diti rabaw ti daga aglabas da dagitoy na magyaman tayo tadaing kariti Dios ti agnanayon awanton ni patay kinsang sangit awanton dagiti ladalingit kitagtaeng tayo iti lugar nga agnanayon nga awan ti patenggana daytoy ti minsay ti biag ket sapay kuma kakabsat kin kagayem agtuloy tayo da kayo nga kakadwa pa pastor ituloy tayo ti trabaho iti Apo da kayo nga membro ti iglesia suportaran nyo dagiti pa pastor itedyo dagiti support yo hanlang nga pinansyal oray pay dagiti presensyayo makipag baklay tayo kuma iti trabaho iti Apo dagiti kakabsat kin pampamilya tayo nga saan pay nga naisalakan panunutin tayo kuma dagitoy abanbanag tapno ijay lugar ngayon kari iti Apo agsasarak tayo dayjay ket kadwa tayo ti Apo ti agnanayon nga awan ti patenggana. God bless you all ket ni Apo Dios tulungan na tayo. Amen. Praise the name. Praise God. Gaman tayo ti sao ti Apo nga naibingay kada tayo. Praise God. Kat kantaan tayo man, di kantaan ko na na kwak tinamnama. Hallelujah. Gaman tayo ti namnama. Na mensay nga intad ti Apo itang rabi babaan ti adipon na. Hallelujah. Kwak tinamnama ana santuan Gloria ti Diyos sa naigasatan itenatawid asalakan Espiritu na't mangipasnay daytoy saritak agkantaan Jesus kaskastit kararagan daytoy saritak agkantaan Jesus kaskastit kararagan naananay tu luken aksyan uyuk ti panma tamang
kaput langit yekdan ayat ti Diyos sa buwing timbang daytoy saritat agkantaan Jesus kaskas di kararagan daytoy saritat agkantaan Jesus kaskas di kararagan amin nasimpa natulukan ken Kristo tiyan ko asiraragsan ako tunay si kikitaan ting gloria na napnot ayan daytoy saritat agkantaan hallelujah Jesus kaskas di kararagan daytoy saritat agkantaan Jesus kaskas di kararagan daytoy saritat agkantaan Jesus kaskas di kararagan daytoy saritat agkantaan hallelujah Jesus kaskas di kararagan agyaman kami apo tinamnama tibiyag ti saom iso nga sao nga iso amang ted kada kami ti assurance apo gyaman kami apo ken ka ikararag mi nga itultuloy mabendisyonam na ito'y a ministry maramat kumaapo na ito'y nga ministry nga mang-encourage kadagiti dumngeg mangted kadakwada ti pigsa mangted kadakwada apo Dios ti inspirasyon ngagserbe apo ken ka gyaman kami apo Dios dayjay lugar kay saganam apo ket danunen minto apo dayta a lugar tulungan na kami nga rod ngagmatalag nga tinamnama mi san mi nga mapukaw tinamnama anay langitan ikararag mi metapo Dios daytoy nga lubong apo dagiti amin nga leaders tintero a nasyon ti sa nga lubungan amaited ko matital na babaen kadakwada mangituray at dakkel ti pannakabalin ti Dios ikararag mi apo daytoy agtultuloy nga problema ti sa nga lubungan ikararag mi apo Dios apo nasem ka di daytoy babaen ti pannakabalin mo bendisyonam dagiti iglesia po dagiti pastors o God evangelist dagiti missionaries o God dagiti kristyano kadagiti amin na paspaset ti lubong kadagiti amin nga communist nation kadagiti amin apo Dios nga Muslim countries Hindus kin Buddhist countries ikararag mi apo ida bendisyonam kadi dagitoy anas nasyon ket ited mo tital na kadakwada dawaten mi apo Dios nga sapay kadi nga sikat ikan kanayon na mga iwan ti tunggal maysa bendisyonam dagiti amin nakakabsat mi adimngeg itangal daw ket sapay kadi ta sika apo ti mga luwad kadakwada madaydayaw tinagan ti Dios itagin ti agnanayon nga wan ti patinggana kapoy tinagan na po Isus na ti kararag mi. Amen.
Parangayin kumati Apo dagiti daldalan tayo. Itid na kumati balay tayo. Ti amin. Apaset ti biyag. Ti pamilya tayo. Ti amin. Apanggap tayo ti biyag. Parangayin na tayo kumati Diyos. Ti dakkel unay ngayat ti Diyos Ama. Ti di matukod nga parabor ti anak na iso ni Apo Isos. Ti panangidalan panangisuro ti di agriro ana santuan nga espiritu. Dagito atalo a persona ti may sa Dios agteng kuma kada tayo manipod ti daytoy nga oras. Nga ingana ti agnanayon kuna tayo ti amin. Amen. Naimbang Hallelujah. oras tayo amin kakabsa. Amen. God Praise bless us all. God. Dayo di Dios. See you again next time. And it's Mia's turn. Praise Mia's turn. God. Come sit down here. Okay. Nagkanta ni Mia. Let's join Mia in singing the song I Fly Away. Praise God. Bye-bye. God bless you.